Alors, le ronflement, c'est un bruit que le sujet émet pendant le sommeil, que lui-même n'entend pas, mais qui pourrait gêner son entourage, et qui est lié à la vibration des parties molles du pharynx et du voile du palais. Voilà, les parties molles du pharynx et le voile du palais. Il faut distinguer le ronflement de l'enfant et le ronflement de l'adulte. Alors, le ronflement est nécessairement pathologique chez l'enfant. Un enfant jusqu'à 18 ans ne doit pas ronfler. S'il ronfle, c'est nécessairement pathologique et il faut consulter en médecine du sommeil pour qu'on comprenne pourquoi il ronfle. Le ronflement d'adulte n'est pas nécessairement pathologique. Okay. N'est pas nécessairement pathologique, mais un pourcentage élevé d'adultes qui ronflent. Quels sont les signes qui montrent qu'un ronflement est pathologique? Le premier signe qui montre qu'un ronflement pourrait être pathologique, c'est l'intensité du ronflement. Okay? On peut ronfler de plusieurs manières. On peut ronfler comme on respire, c'est-à-dire du niveau de bruit que fait la respiration. On peut ronfler comme on parle. On peut ronfler plus fort que la parole. Alors, il devient pathologique lorsque on ronfle plus fort que la parole. Lorsque le ronflement gêne le conjoint ou le partenaire de vie, d'accord. Et ce partenaire a du mal à trouver le sommeil parce que le sujet ronfle. On peut également ronfler si fort qu'on entend ce ronflement au salon ou dans la chambre adjacente. Ok? Si on entend un ronflement dans l'autre chambre, ce ronflement-là est déjà pathologique. Maintenant, il y a d'autres signes encore. Si le sujet fait des pauses respiratoires pendant le ronflement, c'est-à-dire qu'il ronfle, il s'arrête pendant 5, 10, 15 secondes et il reprend. Très souvent, il reprend dans une réaction de réveil, n'est-ce pas? Ces pauses-là sont un signe que ce ronflement pourrait être pathologique. Si le sujet étouffe pendant le sommeil, s'il suffoque et s'il fait des réactions d'éveil, on voit là qu'il y a probablement un souci dans ce ronflement. Tu dors ta vie dort. Pendant que je tape, toi tu jantes. Il faut faire donc une vidéo polysomnographie où on va donc objectiver, n'est-ce pas, non seulement les ronflements, mais les apnées de sommeil que l'on redoute dans le ronflement. Parce que ce n'est pas le ronflement lui-même qu'on redoute, parce que le ronflement lui-même, à la limite, c'est une nuisance. Mais ce qu'on redoute, c'est que ce ronflement s'accompagne des apnées ou des hypopnées de sommeil. La première chose qu'on peut faire par rapport à celui qui ronfle, c'est la perte du poids. Très souvent, les gens qui ronflent sont des gens qui sont obèses. Et lorsque vous faites le périmètre cervical, le cou, vous faites le périmètre du cou, et que ce périmètre-là est au-dessus de 42 cm, il y a là un motif d'inquiétude. Cette personne peut facilement ronfler. Si la personne est courte et obèse, elle peut facilement ronfler. Et on trouve également plus de ronflement chez l'homme que chez la femme. Voilà, donc les facteurs aggravants, c'est l'obésité, n'est-ce pas, et l'indice de masse corporelle, c'est-à-dire le rapport qu'il y a entre le poids et la taille. Et il y a d'autres choses qui peuvent aggraver le ronflement, c'est l'alcool, c'est le tabagisme.
peuvent aggraver le ronflement. Alors, les conséquences sont essentiellement cardiovasculaires. En dehors donc de cette hypertension réfractaire aux médicaments, cette personne qui ronfle et qui fait des apnées de sommeil dont elle n'est pas consciente peut développer une insuffisance cardiaque. Elle peut développer une insuffisance coronarienne, c'est-à-dire qu'elle va avoir tendance à avoir des dépôts athéromateux ou des dépôts de graisse, pour parler simplement, dans les artères du cœur. Et ce sont ces dépôts de graisse qu'on appelle les plaques d'athérome qui peuvent arriver à ce que nous appelons couramment la crise cardiaque, c'est-à-dire cette fameuse crise faite de douleurs thoraciques constrictives, n'est-ce pas, et qui, avec une sensation de mort imminente, et qui arrive souvent à des morts rapides, des morts en moins d'1 heure de temps. L'insuffisance coronarienne, la crise cardiaque. Okay.